Nā, hei tā te Minita i ngā Take Whakahiato Ora, a Paula Bennett, ehara i te mea e whai ana rātou kia uaua ake te ao o te hunga whiwhi penihana. Engari ko te kore koromaki kē ia kia kakama ake te kimi mahi. I kōrero a Irena Smith ki tētahi wahine e noho papa ana ki ēnei whakahoutanga. Ko Aroha Pohatu tēnei, he tauira, tokotoru āna tamariki, kei te whiwhi ia i te penihana mātua takitahi. I am the only sole provider for my children that I am wanting to do what I can for my kids. A ngā tau e rua, ka 5 tau te pōtiki o Aroha, koirā te wā me whai mahi ia mō te wā poto. Engari kāore ia mō te tatari ki tērā wā. Eager to get off the benefit and get into employment, paid employment, but something that I want to do to where I will earn that pūtea myself, but also make it worth it to where it's going to, help with me and my kids. E ai ki te Minita Take Whakahiato Ora, ehara i te mea kei te pēhi te kāwanatanga i te hunga pēnei i a Aroha. I'm not saying it's going to be easy, but there are choices there that they can make. They can still study, but there might be part-time work obligations on them. The jobs just aren't there at the moment. These are ghost jobs. Ko te matapae a te kāwanatanga ka heke iho ngā tāngata e whiwhi penihana ana mā te 44,000 i roto i ngā tau e whā e haere ake nei. Ka mutu, he piriona tāra te pūtea ka tiakina e rātou. Engari ka pēhea mō te hunga kei ngā tāone iti, kāore he mahi, kāore hoki e hiahia ki te nuku i tā rātou turangawaewae. So that's not a requirement of these benefit changes, but hey, Māori in particular have been mobilising themselves to, to urban centres because that's where the work is for, decades. There is a responsibility as well for people to be able to look after themselves, and sometimes that does mean moving. Ahakoa e tautoko ana a Aroha i te ara whai mahi mō te hunga penihana, ehara i te mahi māmā. Studying isn't going to put my, bread and milk on the table at this stage, but in the long run it will. But in the meantime, solo parents such as myself are struggling. Ko te tūmanako ka whiwhi mahi ia, mā reira e hiki ake ai ētahi o ngā taumahatanga. Irena Smith, Te.